Good evening. To commence this evening's program, I wish to invite Reverend Tuʻipulotu Katoanga to pronounce the opening prayer. Kātaki kae kamata kimuʻa e polokalama haʻatau lotu mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fungani he ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke aoniu fakaleveleva, aofangatuku ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi. ʻA e kinokinoʻi meʻa ʻoku mateka tokaʻafioʻi ʻe he ʻAfiona. Mau lau monū, lau koloa he fakaʻatā faingamālie kuo fai, kae tūʻuta ʻemau fononga. Uaʻi Sāpate fitu ʻo e tonuhanga, ko hai ha loto ʻe taʻeviki. Pea ʻoku mau kātoa naʻe fai ʻa hono lotua mo e palani, ka ko e tangata pea mo e māmani ʻoku feliuliuaki. Ka ʻi he fakakoloa ʻo e efiafi ko eni ʻoku mau kau fakataha ai, pea mo e polokalama ko eni kuo fokotuʻutuʻu, ʻe ʻOtua ke mau hū ki hoʻo ʻAfio, ʻi he fakafetaʻi pea mo e hiva, ke talaʻaki ʻa e mālō mo e tauhi kāfakafa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau loto, ʻoku kei lakoifia pē ʻa e tama ko Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Ko e fakaafe fakalāngilangia ʻo e kātoanga ʻo e pō ko eni. Tuku ke tau malingi hoʻo kelesi pea fakaʻuha mai ha tāpuaki, pea kei monimoni, moni tonu, pea tuʻuholoaki ʻa e nonga mo e fiefia he puleʻanga ʻo Tonga. Pehē ki he fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā houʻeiki pea pehē ki he fale ʻo Haʻa Matāpule. Tuku muʻa ʻEiki ke mau kau fakataha mo e kau hiva ʻoku fai ʻa e fakatahataha heni mei he ngaahi siasi kotoa ʻi he ʻotu Tonga. Ke fai ʻaki ʻEiki ʻa e fakafetaʻi pea mau fai ʻaki ʻa e fakamālō ʻo e pō ko eni. ʻOku ʻikai puli, ko ʻemau moʻui ni ʻoku ʻa e ʻAfiona. Vaivai mo e tōnounou ʻoku ʻikai ʻi ai ha taau, pe naʻe matavalea e mate, kae fakafetaʻi ko e afenoa tuʻungaʻa pē hoʻo ʻofa. Tuku muʻa ke kei tau malingi hoʻo kelesi, lomatolu hoʻo tāpuaki, ko Lopina Nakao eni kae ʻumaʻā ʻa e siʻi kau mēmipa ʻo e Western Union, pea pehē ki he ngaahi kautaha kuo fai ʻa e fekaukauʻaki ki hono poupouʻi ʻo fakakakato ʻa e polokalama ko eni. Fai ange honau fakaivia, pea fai ange ʻEiki hono fakakakato mei he langi. Kotoa kotoa mo e kau hiva kuo fai ʻEiki ʻa e teuteu, pea mo e tuku taimi ke fai ai ʻa e fakatahataha ʻo e pō ko eni. Fai ange honau tāpuekina, pea tuku muʻa ke fakafonu ʻe he ʻEiki ho Laumālie Māfimafi, fai ange homau fakamaama, fai ange homau fakakoloa ʻi he ngaahi hiva mo e ngaahi folofola ʻe hiva ʻaki he kau hiva, ke kai mo inu ai homau laumālie. ʻApā Tamai ʻofa, tali ā muʻa e lotu mo e kole ʻoku mau fai ni, fakakakato pea ke fokotuʻutuʻu ange muʻa e polokalama, ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko e lotu, kole mo e hū ʻoku mau fai, ʻikai ha toe huafa, Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. I wish to firstly acknowledge the presence of our sovereign and loving God, who is the reason that we have gathered here tonight. Your Majesty, Queen Nanasipauʻu Tukuʻaho, we are incredibly humbled and honoured that you have returned from Vavaʻu to grace us with your presence this evening. We wish to acknowledge the Lords of the Realm, members of the Diplomatic Corps, members of the Legislative Assembly, members of the clergy, ladies and gentlemen, visitors, friends and family, and a special mention to all our kids here this evening. Not forgetting, of course, those of you listening to the live broadcast throughout the kingdom and from abroad via the various radio stations that are present here this evening and live stream respectively. And finally, we wish to acknowledge all the One Tonga singing groups and the choirs representing the various church denominations. the management and staff of Fexco Western Union, and our major sponsors, Tonga Power Limited, Bank of South Pacific Limited, Tonga Communications Corporation, Jetsafe Taofonua Travel, and FedEx, are delighted to welcome each and every one of you tonight to One Tonga 2017, glorifying God in song. Tonight is the eighth One Tonga event, and I am reminded of a Bible verse from Psalms 89, verse 1. "I will sing of the Lord's great love forever, and my mouth I will make your faithfulness known throughout all generations." Tonight you will experience a magnificent diversity of churches, all united in our love for God. It is our prayer that you will be blessed. Your Majesty, ladies and gentlemen, it is with great pleasure that I introduce the management and staff of Fexco Western Union with our first item for the night. Everybody clap your hands. Teuteu, tafoki. Before we start, I would like someone to please turn off, sorry, can someone please turn off the venue lights? Thank you. Teuteu, punou. We praise you, O Lord. We magnify your name. Fakatapu ki he ʻOtua naʻe momoi ki ai e Siasi Tupou ʻUluaki ʻa Tonga. Fakatapu ki he Hau ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu ki he Puleʻanga Tonga, fakatapu ki he Tonga kotoa. Kae ʻatā mo kimautolu, talavou pea mo e finemui, Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, ke mau fakahoko haʻamau hiva fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ʻene kei hoko ko e ʻOtua ki he kiʻi fonua ko eni, pea tau monūʻia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ladies and gentlemen, we are the Tokaikolo Youth. And our item for tonight is to sing an action to the Lord with the heart full of joy and praises, for he is the God of Tonga. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau haʻohaʻonga, kātoanga hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Tapu atu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e pō kātoanga ni, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē totonu ke ngāueʻaki he efiafi ko eni, kae ʻatā kiate au ke u hanga pē muʻa ʻo fakahoko atu kimautolu ʻi he efiafi ni. Taʻahine Kuini, ko e kau hiva fakatahataha Potungāue Talavou ʻo e Siasi ʻAhofitu, te te ʻoatu ki he Hāʻele ʻAngaua Mai ʻa e ʻEiki. Pea ko e hiva ʻoku ʻamanaki ke mau hanga ʻo fakahoko atu ʻi he efiafi ko eni ʻoku pehē hono fakalea: Te u tala ʻa hoku talanoa. Your Highness Queen Nanasipauʻu Tukuʻaho, we'd like to introduce ourselves before performing our item in song this evening. This is a combined youth choir representing the youth of the Seventh-day Adventist Church of Tonga. And the song that we will be singing this evening is entitled, I Will Tell My Story. Talamonū atu ki he feituʻu na, hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina koe kae ʻumaʻā e houʻeiki pea mo e kāinga ʻo e fonua. ʻĒmeni. Tell my story of how ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻĒmeni. Fakatapu atu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Taʻahine Kuini ko Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻOfa ke ʻatā pea ʻofa ke ngofua, ke ʻatā pea mo e fānau toʻutupu Siasi Vaʻa ʻInani ʻo Tonga, ke fai ha fakahikihiki ʻOtua ʻoku taha ʻi hotau Tonga, pea masani ai hotau Tonga he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kakato kuo haofaki ʻi he feituʻu ni. Kae ʻatā mo kita ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakataha heni mo e toʻutupu ʻo e Siasi ʻo Tonga Lautohi Fakasāpate ʻo Nukuʻalofa, ke mau fakahoko atu ʻa ʻemau hiva, ko ʻemau fakamoʻoni, ʻoku mau kau he taha ʻa Tonga. Pea ʻikai ko e taha ki he tangata, ka ko e taha ʻi he ʻOtua. Ko e faihiva, Setoki Fā, pea ko e pule hiva, ko Kepeli Maʻake. Ko e hiva te mau fakahoko, Ko kitaua pea mo e tauhi ʻa Sihova. Teuteu, tafoki. Punou. Tangutu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku mau kole ke mau hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni. Kae ʻatā mo kimautolu, kulupu hiva Crystal Singers, ʻoku mau fakafofongaʻi mai ʻa e Siasi Talafekau Foursquare Mission Tonga, ke mau fai atu ʻa e hiva fakahīkihiki ʻEiki ki he pō ko eni. Pea ko e hiva ko eni ʻi he lea fakapapālangi, ʻoku ne pehē mai, "Oh Lord, you've brought us from a mighty long way." And on behalf of our non-Tongan speakers, we are the Crystal Singers, representing the Church of Foursquare Tonga Mission Tonga. And a song that we're going to sing tonight is called, "Oh Lord, You've Brought Us from a Mighty Long Way." Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Oh Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind, to a better place. You brought us out to bring us in. Oh Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind, to a better place. You brought us out to bring us in. All those years on the foreign land, we could not, much too weak to stand, and they took their toll, tyrants of the soul. With no place we could call our own, with no song, Lord, you heard our groan, and you made a way when there was no way. Tapu ki he ʻafio ʻe Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he ʻEiki fakalāngilangi ʻo e pō ni, Taʻahine ko e Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e kau hiva ʻo e toʻutupu pea mo e Lautohi Fakasāpate ʻo Tuʻatakilangi, ka ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e taha foki eni ʻa e ngaahi kolo ʻo e vāhenga Kolomotuʻa, pea ʻoku tongia e fakaafe kuo toe ʻomai ke mau ʻinasi ai, ko hono fakafofonga atu ʻa e toʻutupu kotoa ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he hiva fakafetaʻi ʻo e One Tonga ki he 2017. Ko e hiva mo e fakatātā ke fai ha fakalāngilangiʻi ʻo hotau ʻEiki Huhuʻi he pō ko eni. Ko ʻemau fakahoko atu pē ʻa e konga siʻi ʻo e hala fononga mamahi naʻe fou ai ʻa Sīsū ki Kalevale, pea mo ʻene toetuʻu hili ʻa e ʻaho ʻe tolu ko ia. Guest of Honour, Her Royal Highness Majesty Queen Nanasipauʻu Tukuʻaho. Ladies and gentlemen, the youth and Sunday school of the Free Wesleyan Church of Tonga, Tuʻatakilangi, wishes to sing to you tonight a short musical drama that reminds us of God's abundant love to us mankind, with no conditions attached, in receiving his gift of love through Jesus Christ. May his loving spirit continue to refresh us in his love through this music. ʻOfa atu. Fakaofi kitautolu. puleʻanga. Manatuʻi au ko e angahala. Ko au ʻoku ou tala atu, ko e ʻaho ni, te ta ʻi Palataisi pea mo au. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. After three days, as prophesied, Christ has risen to grant us that priceless gift to all those that believeth. Hallelujah. Hallelujah. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu ʻi he tala fakatapu ʻo e lotu, pea mo e haʻofanga ʻoku tau ʻi ai. ʻE tuʻu pē muʻa ke ʻatā pea mo e tuʻunga mātuʻa, pea mo e finemātuʻa, ʻo e kau ko e talavou mo e kau finemui ʻa e Assemblies of God ʻo Nukuʻalofa, ke mau kau fakataha he polokalama fakahikihikiʻeiki ʻo e efiafi ko eni, ke fai hono fakalāngilangiʻi, ke fai hono fakafetaʻi ʻa e tamasiʻi ko Sīsū, ke lāngilangiʻia pē hono huafa. ʻOku mau lau ko e tāpuaki, ʻoku mau lau ko e fakakoloa, ʻoku mau lau ia ko e monū ia mo kimautolu ke mau kau fakataha mo kimoutolu ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻikai ha toe makatuʻunga, pea ʻikai ke toe ʻi ai hano ʻuhinga, ka ki he huafa pē ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakahikihikiʻi, pea ke fakalāngilangiʻi, pea ke taau pē pea mo ia ʻa e fakafetaʻi ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku mau fakahoko. Ko e kiʻi hiva ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko ʻi he efiafi ko eni, ʻoku pehē hono fakalea ʻi he fakapapālangi ko e all around. Talanoa ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻiate kitautolu ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻi he taimi kotoa pē, mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau fakahoko, ʻoku haofia ʻe he ʻofa ʻa e ʻOtua kitautolu. Pea ʻoku ou fakatauange pē mo e ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kitautolu pea mei he hiva te mau fakahoko, ke fakalāngilangiʻi pē hono huafa, pea ke lāngilangiʻia pē ia. Mālō ʻaupito. All around, all around, everywhere I look, your love is all around, all around, all around, everywhere I look, your love is all, sing all around, all around, all around, everywhere, everywhere I look, your love is all around, sing all around, all around, all around, all around, everywhere, everywhere I look, your love is all around, sing all around, all around, all around, all around, everywhere, everywhere I look, your love is all around, sing all around, all around, all around, everywhere, everywhere I look, your love is all around. Break it down, break it down, let's go. If I look to the north and the south, you are there, and the east and the west. Hey, let the nations sing. Let the nations sing. Let the people shout. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Pour your spirit out. Come on, sing it out. Manifest, manifest, manifest your love. Sing manifest, manifest, manifest your love. Sing all around, all around, everywhere. Sing all around, all around, everywhere. Fakatapu atu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e pō ni, Taʻahine Kuini ʻo Tonga. ʻOku ou kole ke fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu kakato kuo ʻosi fakahoko. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakafeʻiloaki atu ai ʻa e kau hiva ko eni. Mau fakafofongaʻi he pō ni ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Pea ko e Potungāue Talavou pea mo e Finemui eni ʻo e vāhenga Kolomotuʻa. Te mau fai atu pē ha kiʻi hiva ʻi he pō ni. Pea ko e hingoa ʻemau kiʻi hiva ko Senituli 21. Your Majesty, Queen Nanasipauʻu Tukuʻaho, distinguished guests, ladies and gentlemen. ʻOku tau fiefia mo fakafetaʻi ʻi heʻetau ngaahi hiva fakalāngilangi ki he ʻEiki kuo tau fakahoko ʻi he pō ko eni. ʻOku fiefia ai ʻa e fānau lataki ʻo e Palokia Malia Tupu ʻImakulata ʻo Maʻufanga ke mau fakafofongaʻi mai ʻa e ʻEiki Katinali, Katinali Soane Patita Katinali Mafi, pea mo e Siasi Katolika Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ki he kātoanga One Tonga ʻo e taʻu 2017. Ko e hiva ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu ʻe he fānau lataki, ko e The Power of Love. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. I come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Your Majesty, ni Sambula Vinaka. Tonight, the Fijian community here in Tonga will be singing a Fijian polotu. This type of singing was brought by the early missionaries from Tonga to Fiji when they brought the gospel. We have combined two songs, both from the Methodist hymn book. The first one is Teitei ni Mataka, which means, "Sow love in the morning and you will reap a joyful harvest." The second song, ʻAʻana ʻi Sīsū Sa Kaianga, "The name of Jesus is so precious." We do believe that these songs will bless your heart tonight. Vinaka vakalevu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he fakalangilangi, Kuini ʻofeina Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Pea ʻoku ou kole ke mau fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ni. Kae ʻatā muʻa kiate kimautolu ʻa e platform fakaʻevangeliō, fakatelevīsone, he taʻu eni ʻe valu hotau fonua, ʻa ia ʻoku ui ko Sīsū ko e Fetuʻu Ngingila. Ke ʻoatu ʻemau foʻi hiva fakahikihiki ʻOtua ʻo e pō ni, ko e fakamanatu pē kiate kitautolu Tonga, ke ʻoua naʻa tau toe tauhi ha ʻotua kehe, ka ko Sihova taha pē. Ko ia pē ʻa e Tahaʻi ʻOtua moʻui. Pea ka tuku ia ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua. ʻOku ʻikai mo ha toe huafa ʻe mālohi, ka ko e huafa pē ʻo e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui ia. Ko e māʻolunga taha ia ʻi māmani, mo mahulu hake ʻi he ngaahi ʻotua kotoa pē. Ko ia ia ʻa e ʻOtua naʻe tuku ki ai ʻene ʻuluaki fā, hotau fonua ni ʻi heʻene langi mamaʻo. Ko e monūʻiaʻanga pē ia ʻa Tonga, mo e ʻamanakiʻanga. ʻIo, ko e ʻofaʻanga ia hotau laumālie, ko hono huafa ia ko Sīsū ko e Fetuʻu Ngingila. Pea tuku ke tau hapai pē hono huafa ke māʻolunga taha. He ko ia pē ʻa e aoniu, mo e fakaleveleva, mo e mafimafi. Pea ke ʻoʻona pē ʻa e kolōlia mo e langilangi ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Praise the Lord, praise the Lord. Hiki hoku leʻo ʻi he hiva ki he Tuʻi, ko e ʻOtua lahi, ko e ʻEiki ʻo ʻeku moʻui. Hiki hoku leʻo ʻi Fakatapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku tau tui ʻoku ʻafio hono Laumālie ʻi hotau lotolotonga he efiafi ko eni. Fakatapu atu mo e Taʻahine ʻEiki Fakalāngilangi, Kuini Nanasipauʻu. ʻOku mau kole ke mau hūfanga atu he fakatapu, kae ʻatā pea mo e TTI Singers, ke nau fakakakato atu mo fakafofongaʻi atu ʻa e TTI Choir, ʻa ke nau hivaʻi atu ʻa e hiva ʻiloa ko e I Believe in You. I Believe in You is a duet between Celine Dion and the Il Divo. This song was first premiered on 2006. The songwriters of the song is Joakim Elofsson, Per Magnusson, David Kruger, Matteo Sarkis, and Luke Plamondon. I Believe in You is a song of hope, encouragement, and motivation. It's an inspiration to follow your dreams and just believe in yourself. Ladies and gentlemen, TTI Singers with I Believe in You. Lonely, a path you have chosen, a restless road, no turning back. One day you will find your light again. Don't you know? Don't let go, be strong. Follow your heart and the lovely through the darkness. Back to a place you want to. I believe, I believe, I believe in you. Follow your dreams, be yourself an angel of kindness. There's nothing that you cannot do. I believe, I believe, I believe in you. Only the path you have chosen, a restless road, no turning back. One day you will find your light again. Don't you know? Don't let go, be strong. Follow your heart, let your love lead through the darkness, back to a place you once knew. I believe, I believe, I believe in you. Follow your dreams, be yourself an angel of kindness. There's nothing that you cannot do. I believe, I believe, I believe in you. Someday I find you. Someday you'll find me too. And when I hold you close, I know that it's true. Follow your heart, let your love lead through the darkness, back to a place you once knew. I believe, I believe, I believe in you. Follow your dreams, be yourself an angel of kindness. There's nothing that you cannot do. I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe in you. Before our final item from the Delors Choir, it is my pleasure to give the vote of thanks on the behalf of the management and staff of Fexco Western Union and our major sponsors, Tonga Power Limited, Bank South Pacific Limited, BSP, Tonga Communications Corporation, TCC, JetSave Taufonua Travel, and FedEx, to everybody who has contributed to One Tonga 2017. Firstly, we thank the Lord for his goodness and faithfulness and for all the answered prayers, and there have been so many. Your Majesty, Queen Nanasipauʻu, our sincerest gratitude to you for accepting our invitation and considering your very busy schedule. At this time, you were still willing to return from Vavaʻu. Thank you. Your presence this evening has been a blessing. A special thanks to the Lords of the Realm, members of the Diplomatic Corps, members of the Legislative Assembly, members of the clergy, ladies and gentlemen, our visitors, friends and family, and of course, our children. We wish to acknowledge and express a big mālō ʻaupito to our major sponsors: Robert Matthews and his team from Tonga Power Limited, Daniel Henson and his team from Bank South Pacific Limited, BSP, Sione Veikoso and the staff of the Tonga Communications Corporation, TCC, Ida Latu and her team from JetSave Taufonua Travel, and Nunia Tohifolau and the team from FedEx. We are grateful for your financial contributions and really appreciated your wonderful support. To all the One Tonga singing groups and choirs, we wouldn't be here but for your commitment and amazing sacrifice in preparation for this event. A huge and heartfelt gratitude and thanks to you. I will name you in order of your performance. Reverend Liufau Vailea Saulala and the Tokaikolo Youth, Pastor Saia Vea and the Seventh-day Adventist Youth, Archdeacon Colleen Cowley and the Anglican Church Youth, Reverend Tuʻipulotu Katoanga and the Church of Tonga, Houʻeiki, Doctor Reverend Ahio and the Tuʻatakilangi Youth, Doctor Stephen Aipolo and the Assembly of God, Reverend Semisi Fonua and the Free Church of Tonga, Cardinal Soane Patita Paini Mafi and the Catholic Diocese of Tonga and Niue Youth, Pauliasi Vainikolo and the Fijian Community, Jesse Prema and the Sisu Koi Fetuʻu Ngingila, Reverend Ungatea Kata and the Tupou Tertiary Institute Singers, and Reverend Alfeleti Atiola and the Toloa Choir. And finally, our heartfelt thanks to the Minister of Tourism, the Honourable Semisi Sika, for your wonderful support, Alexander and Nathan from the production company in New Zealand for all their efforts and hard work with our sound system, Fine Teulilo and Paula Moemoe from New Zealand and Australia respectively, for the live streaming tonight, also Kawa Mototo for the lighting, Vili Maka and Lesina for the beautiful decorations you see this evening, Mary Ann Reichelman for alleviating my stress, Murray for the standby generator, Simote and Katri for this venue, and finally, to the management and staff of Fexco Western Union for all your hard work. And yes, unfortunately, it's back to the grind tomorrow with work. We wish you all a great and blessed week. I just want to say that following the item by the Toloa Choir, we will be asking Doctor Alfeleti Atiola to say the benediction. Following that, I am going to invite you to please all stand as they play the national anthem. Thank you very much. ʻOku tau tuku ʻa e kolōlia mo e lāngilangi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e kātoanga ni. Ko e fasi mei he kau hiva ʻa e Kolisi ko Tupou ki he kātoanga hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻoku katea māhanga ai ha konga mei he fasi ko e Marvellous Work, ko e faʻu ʻa e punake ʻiloa ko Joseph Haydn, Pea ko e konga hono ua, ʻoku toʻo mei he fasi ʻiloa ko e Fire in the Blood. Ko e faʻu ʻa e punake ko Paul Lovard Cooper. ʻOku solo ʻa e kiʻi talavou ko Mafileʻo Tupou ʻi he konga ʻuluaki, pea ko e konga hono ua, ʻoku solo ai ʻa e kiʻi tangata ko Setita Tongotongo. Ko hono hoko ua ʻo e fasi ni, ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e faihiva ʻEloni Niu. Your Majesty, distinguished guests, ladies and gentlemen, Tupou College Choir will perform a medley item to the glory of God and for the One Tonga musical event of 2017. The first part is taken from the piece Marvelous Work by Joseph Haydn, and the second part is an extract from The Fire in the Blood by Paul Lovard Cooper. At present, we have a group of staff and students from Newington College, Sydney, Australia, touring Tupou College for a week. And we are happy that some of the touring party are very talented musicians, and they are joining us in our item for tonight, led by the music teacher, Miss Rebecca Grubb. The conductor of the Tupou College Choir for tonight is Mr. Eloni Niu, and his assistant is Viliami Uhi Lomu. Ladies and gentlemen, let me present to you Mr. Eloni Niu and the Tupou College Selected Choir. 460 e folofola himi, tau fakaʻosi ʻaki e kātoanga ʻo e efiafi ni. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia mo e fakatahaʻanga ni ʻi he efiafi ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.